Plei Teng jing. Hmâo pioh rai mơ̆ng kơ ƀing ta. Laih anŭn truh anai ƀơi sang anŏ kơ đah kơmơi kơ ƀing ñu ba rai hŏk mơak. Rai pơkŏl kơ ƀing ñu mơ̆n. Ƀing gơmơi či pơala kơ sang anŏ. Laih anŭn pơala brơi kơ laih anŭn ƀing pô laih anŭn sĭ kiă ngă bê. Laih anŭn dịch vụ cleaning. Laih anŭn ƀing pô ƀing krŏp krŏp kơ ƀing gơmơi laih anŭn ban nhạc hội thánh. Kơkuh kơ abih bang ƀing ta, ơi yă ƀing ta gơmơi. Ăt kơkuh kơ abih bang ƀing ơi yă ƀing ta gơmơi kơ ƀing ta, ƀing gơmơi sŭ gơmơi. Kiăng kơ pioh mơ̆ng pơhuă, ta kơ ƀing kơ sang anŏ kơ dua gah. Laih anŭn kơ abih bang ƀing ta, ơi hŏk mơak, kơ dua ñu. Laih anŭn kơ sa kơkuh hŏk, kơkuh dua, sơblah. Rơkâo kơ abih bang ƀing ơi yă ƀing ta gơmơi, rơkâo kơ Plei Teng jing, hmâo truh laih, ƀing gơmơi sŭ gơmơi. Dạ vâng, kính thưa hai bên gia đình, kính thưa quý vị, quý chị và cô chú, và như vậy là lời nói đầu tiên cho phép tôi xin thay lời cho dịch vụ Để chúng ta cùng chào đón các cô của chúng ta một bóng đèn cho chương trình lúc này. Và một lần nữa chúng ta gặp lại quý vị. Hãy dành cho các bạn trẻ chúng ta một tràng pháo tay một lượt nữa đi nào. Mời chào quý vị. Chào mừng quý vị. Ôi, thật tuyệt vời. Xin cảm ơn đại gia đình của chúng ta rất là nhiều. Kính thưa quý vị, quý chị và cô chú, và đúng là con người của chúng ta tùy có tuổi có tông. Người về có tuổi, người sống có tuổi. Người có tuổi thì với phong cảnh xanh lá, sống có mùi mây có cả sông sâu. Và như vậy là trong niềm vui và niềm hạnh phúc lớn của các bạn trẻ lúc này, chúng ta lại không thể không nhắc đến các bậc tinh thần và những người tín đồ. Và đến với không khí gia đình họ nhà gái chúng ta. sẽ là hạnh phúc chúng ta. Hãy kính mời đại diện bên phía gia đình họ Đặng Khai đưa sân khấu để cùng ra mắt quý vị khán thính giả mình trong chương trình Phúc Bình. Trân trọng kính mời. Anŭn kơ ƀing kâo lĕ ană amĭ ama tơnah anai, amĭ ama tơnah anai, wa kah sang anŏ phung wa lui wa ƀing ih. Ƀing kâo lĕ tơlơi khăp kơ dua čô ană bă. Yang pơpŭ ta kơ ƀing ơi yă ƀing dong dong ơi, rất nhiều lời bài sĩ ƀơi mông anai. Rơkâo kơ sang anŏ ƀing ta. Tŭm lŭm ƀơi sang anŏ ñu ƀơi anai. Jing sa tơlơi hơ̆k mơak prŏng prin kơ sang anŏ. Rơkâo kơ ƀing ƀing ta hmâo tơngan prŏng lĕ tơl čum sang anŏ ƀing ñu. Bơni kơ ƀing ƀing ta. Dạ vâng, kính thưa quan bên họ, kính thưa các vị quý chị và cô chú, như vậy là sân khấu lúc này và đây chính là đại gia đình hạnh phúc chúng ta và cùng với cô dâu và chú rể của quý vị. Và nụ cười miễn mãn rạng ngời đã được đợi trên khuôn mặt và sự hạnh phúc của đôi trẻ. Và ngày hôm nay, khi mà sự hiện diện của quý vị khách quý đông đủ tại công viên của gia đình họ nhà gái chúng tôi của quý vị, và cho phép tôi xin được thay lời cho dịch vụ nấu ăn nhà hàng tiệc cưới sự kiện Lily và cùng với ban nhạc Quỳnh Thạch, anh em thực hiện đến ngày hôm nay. Xin được gửi đến đại gia đình hai bên và cùng với cô dâu và chú rể, và đó chính là bằng một cái gật đầu thay cho những lời chào, những lời cảm ơn chân thành. Dạ vâng, kính thưa quý vị, chúng ta đúng là trăm năm chọn lấy một giờ. Và một giờ ta chọn lấy niềm vui và niềm hạnh phúc lớn của đôi bạn trẻ của quý vị. Và giờ khắc đẹp nhất chính là giờ phút này. Và cho phép tôi xin được trịnh trọng tuyên bố lễ phú quý của đôi bạn trẻ xin được bàn phép bắt đầu. Và xin quý vị cho một tràng vỗ tay. Ƀing ta mơ̆ mĭn lĕ tơlơi hiăp kơ sang anŏ lĕ, đah bơnai kơ ƀing ñu lĕ mă kơ đah bơnai. Ta pơala kơ sang anŏ mă pơđah bơnai kơ ƀing ta. Rŭng lĕ mơ̆ kâo lĕ sang anŏ kơ đah rơkơi dơ̆ng. Mă kơ đah rơkơi dơ̆ng. Kiăng hmâo biă lĕ tơlơi hiăp. Bơni kơ sang anŏ kơ đah bơnai. Lĕ hmâo thâo čŭk kơ sang anŏ kơ đah rơkơi. Mă mơ̆ng tlam tơm brơi lĕ truh pơ anai. Lĕ ăt čŭk kơ ƀing ta. Hmâo lĕ truh pơ sang anŏ ñu pơ anai. Rơkâo sang anŏ đah rơkơi. Hmâo biă tơlơi hiăp. Bơni kơ ƀing ta. Bơni kơ pha kơ sang anŏ. Rồi như vậy là lúc này bên dưới rất là nhiều phần quà mà quý vị đang được chuẩn bị. Mong muốn được dành tặng phần quà, dành tặng cho cô dâu và chú rể chúng ta ngày hôm nay. Xin được đem lời cho cô dâu và chú rể. Xin cảm ơn quý vị rất là nhiều và có phần quà rất là giá trị dành cho hai bạn. Xin cảm ơn. Đến với phần quà tiếp theo ạ. Kâo kơ anai kâo ƀing ta pơyơr tơlơi tăp kơ